Fighting your husband's side chick is making him to get better one than the one you are fighting. Meet that side chick. What do you do to my husband that makes my husband succumb this way? Help me. I'm a fellow woman like you. Don't allow me to suffer. My marriage want to break. Married women, if you know say you don marry, get in here. You have a message. Married women, I say you have a message. Hey, dem say make una no dey fight una side chick again o. Make una call them, make una embrace them. Say, baby, come here. What are you doing to my husband that make him succumb to you? Why is he want to spoil my marriage? Dem say make una dey tell una side chick like that. Make una take advice from una side chick so that una husband no go dey look outside again. He say make una take advice from una side chick. If you know say you don marry, this video na for you. Watch this video, I dey come back. Big Twist Girl here, abeg me share this video, make you react. I dey come back, come add my own two cents. I'm coming. Don't fight your husband's side chick. I say it, people were angry. Over your husband's side chick. I say it, people were angry. Fighting your husband's side chick is making him to get better one than the one you are fighting. Meet that side chick. What do you do to my husband that makes my husband succumb this way? Help me. I'm a fellow woman like you. Don't allow me to suffer. My marriage want to break. If it's a God-fearing woman, she will tell you, your husband like make dem dey cut him fingernail. Your husband like if he dey chop, dey touch him bald head. Your husband like if he dey touch, dey massage him belle. Your husband, then you learn it. This thing might look funny, but I'm telling you the gospel truth of wisdom. No man of God will tell you this thing. No prophet will tell you this truth. I'm not a womanizer, nor do I have any in my life. But I will tell you the truth through the inspiration of the Holy Ghost. You see how you protect your family. You don't protect your home by nagging. And you don't pray. This is stupidity to pray. Oh God, bring my husband brain back. Are you stupid? Does that need prayer? Doesn't need. You don't fight. My country people, una don hear am. Make I first tie this my cloth well first. Una don hear am. Na you know whether you want succumb o. Na you know. You see side chick. Na bad thing if una build una own. Na bad thing. Fine. Well, even Yul Edochie matter now still dey on ground. Everybody dey give am woto woto. Na Yul Edochie be the problem of that marriage o. He's the one. After all, sha, make we never still conclude o. We never know wetin make, because na something, sometimes na something dey make man go say, abeg, I no care about whether I don build family of 100 years, I no care. Maybe because I don't know whether May Edochie, whether something happen between their marriage, because the thing dey go now, e be like say something fishy. I don't understand, but make we first metete. Maybe May Edochie will come outside come talk, or we'll hear more info about their marriage. No be that make me come. So my country people, na for the place I see the video. So Citizen Bonify na Green White Girl Association. You know say online in-law and online commentator and the brother and sister, they must comment. So na just some of the comment wey I see for there, I just feel like to carry my country people. I say make I share am with una. I forget to read am because the matter sef tire me, my country people. So I wan leave una, make una listen to wetin my two cents wey I add join. Ngwanu, una share this video, abeg. Yeah, woto woto, eh? You hear wetin our daddy talk. Fine, daddy good. Na people wey wan obey daddy go obey daddy, you understand? But no be marriage, no be, we know say fine, we no dey take marriage enter that side. Na God na still inaugurate say, oh yeah o, marriage o, you marry, have children, go to the world and multiply. You see, except say I no know, for me, I will talk for myself. You see, side chick no fit take my marriage, number one. You no dey see, you dey see the way I look. You dey see am? Okay, make I turn well 360, make I give you 360. You dey see am? That one na number one. Number two, only I look like calm person, but you don see were wey fine. Na e be my name. When the side chick see me alone, no, wetin you wan go do? Well, no, but my husband, wetin, why come? When everything set, e dey your hand o, as a married woman o, e dey your hand. Maybe you dey do like, I am a tiger for your husband. He go go outside, go find where cool lele, make he relax him head. Sometimes no be kpekus dey carry husband dey go outside o. No be kpekus o, na your character. Ugwale, you no sabi cook, you no sabi do romantic thing, no dey see am. Learn am. If you wan make I teach you, you go pay, I go teach you. You hear me so? That your husband wey you dey feel say, Oh no, if I do like this, sexy thing, for sexy thing, man no go think say you no trim well for us. Stop! Na wetin your husband like. All am, no talk that word again. Don't say it again. Na wetin your husband dey trip for. Na him dey trip for. If you see you dey come, na him go dey press for him phone. Go go Instagram, go dey like their picture. Once you see you dey come, you go back, you go run, keep am. That sexiness. No worry, tell am say you no sabi control. You okay? You don born. You be married woman. You don born. You sabi control your children, abi? This one come different. For example, let me give you example. I say, the way you take dey handle your husband, e go be like your pikin wey you born from your ear. Normally, talk sexy things. Bring idea wey, bring idea, because men dey like woman wey dey sabi gather mother hen. You gather from nothing, you just gather something. Men dey like all those kind thing. Dey bring idea. No be only food dey keep man o. No be even kpekus dey make man dey go outside of food o. Sometimes na your character. Sometimes you no dey wash hair, you dey woz. At least if you want to meet your man, that one na natural wozing. Wey be say kpekus get wozing, but na natural. No be that one wey call extra woza. No, kpekus get im own smell. You understand? Normally, you wash am. If you wan meet your husband, you get wetin dey dey. All this female whatever wey dey say, buy them, madam, buy, e no dey cost. Buy, you wash am, wash well well, wash am before you meet your husband. No be say they go. Some of the women, they no dey neat, they go dark. Na only once they go baff. As a woman, you baff only one times. Okay, evening time nko, you need to dey baff, rub powder for neck. You rub your powder for neck, for your face, everywhere go dey scent. Shave, shave here. Wear small, at least this thing wey I wear is okay for your size, for your husband. You come get better bakasi wey go pass my own small, but this my own still set o. Ehen. You set am. If na this G-string pant, you no sabi even wear G-string pant wey dey pass nyash. You no know G-string. Your husband need that o. Spicy your marriage. That way this our daddy dey talk. Now na you o, for my own. Go take advice from a madman for what? From a side chick. Come dey say, how do you succumb my husband to succumb? When you go see fire, no, the person go tell am say, no, no come near me again o. Your wife na fire o. Go and build your own side chick. Country people. Na you know as, because I fit talk. Na you see now as you wan take handle your husband. Na you know how your husband be for you. But you see those sexy things wey be say una go dey do kelewa, you go dey give am better. You know, no be that, Papa Ngozi, you dey pay me o. Papa Ngozi, you no dey do am well. No, you behave maturely. Sexy sound. If you no sabi, go learn now. Everything dey YouTube. How to sexy for your husband. You see them. Sometimes you see, oh, you dey pay me. Sometimes you see wear only pint, no wear bra, only pint, wear high shoe. If you don marry, you can achieve this. You say, I get children now. When I go hotel in Jesus' name, go to hotel, madam. Rent hotel. At least if na you do this kind of thing constantly, like maybe once in a month, twice in a month, why you no go spicy your marriage? Wetin your husband go do for side chick? I mean, na side chick go dey fuck on, one come try. Once you, some men dey, once any woman come, go say, please hold it there, I'm married though. Men dey with this life wey dey do like that. Dey hear me so, men dey yakpa. That style, just rent hotel. If una know say una never see born children, okay, good. Before you come back from work, you prepare. If na chicken o, fried rice o, everything o, you wear that G-string, comot bra, wear high heel. Eh? When you dey come, you hear the motor, you hear pum, you waka. Hell, try this thing now. What are your husband no go say, baby, what is this? Hey, baby. You go dey do like say no like am o. Hey, just carry am. Baby, come here. From there, collect it back from here. From there. No be say before you go, your own. Na when you want, then you go open. No, sometimes you still want. Tell am say, baby, I want it. You do sexy things for am. You know they say, I never dey move now o. I'm not moving, but I'm sexier. Hey, oh God o. All those men wey dey say, hey, you look at your this thing is there. Look at your this one. Yeah, they like am. You see this Ikebe. They like am. Shake am for your husband today. Say no to side chick. When you dey shake your asset, you see this asset, and your asset be this o. When you dey shake your asset for your husband, sometimes just dey play with am, prank. Just like say you wan go carry something, just dey, you know, just dey, oh, you no like waist bead, okay, fine. You can look sexy without You can look single, man. Abeg, na no, I don tire, abeg.